Assalamu alaikum warahmatullah. Ene de hójor thaim giyói, bakiyó kúcir sáñte ekkena iín onoráre deháire eneriya. Iín hójor math. Eçé añára tinnúa sairgúa manúic ekkán Hamid báiyor giya loiyóre aiccí. Toi ida asé, onoráre yián ekkena dekíbolla bóliyóre. Muúntu yó así, ficóttu yó así, eneriya kemerar ekka húbi yó así, hísabe ekka dahái felaire eneri. Kimoti cis. Ín Mokka Córifor. Ó Allah, añára hon mura bútotti aiccí. Ó Allah, yián Mozulufaya. Onorá dekódde yián. Toi torkir sáñte dekí felor hísabe zoldi mikká ói zargói de añára. Tíya garái dahái no farir kula hále. Mozulafa yián. Ekule Mina, ekule Mozulafa. Zobana uggúa accíl, aró ekkena goríyore bilding tilding hom accíl. Ap. Ya, Mina ya. Abar abar solar building yián zaga asé. Hé. Iya zaga guna yián, yián, iya Mina yián. Hé, yián niki ya? Yián maze alam tara na guri zaga yián. Ere niki ya? Mina te Mozulfar maze yián abar abar sor. Hé, Mina ya bái sor. Alam tara na guri de fattor yián maze de yián. Bái, enokol. Allahe kiyamotor maçor dhake dhake ata hañsé eriya. Iín manúic Bormán moilló, hañcor kiyamot eçé óibo de hísabe. Añára ekka agottí aiccí, onorá ekka fiçottí aibá deri. Ebbe gari engán tez solóra. Tuñí manúic bái ebbe ódode Bormattú aiccó, engán górot cúru goillá kena? Fúrai giyé bái.